Want jou en ons hondeko Jasmin, toch? Hey, toch? Oké. Era sondi con ons bine jou, hè? Seko bo na kas. Pas om van ons kera entrevistavo puntrando. Kiko ta wo pensamento nang. Door ko opi ene ta bise no sviva de ultimo tempo. En de bise sus se ki bini. Otra vez, no, ahí no falta opi más, pero nos que sea aquí con un buen pensamiento, si en verdad Jesús se sigue bien, anto consejo nos está allí venido. Ok, ¿qué es preciso que sea? Eso va a poner a mi opi cosa hoy. Lo que me queda es que dor con opi yende, te pondré ahí con lo que, hasta visa, Jesús se sigue bien, Jesús se sigue, bien. Otra vez, no, ahí no falta opi más, anto yo era Kiko in realtà non si può chiedere a Gesù sta seca di bini o Gesù ha in effetti uopi va bini a quello che beve Kiko non si può visare non sa cosa mi può comprendere che certo gente non sta vuole mas che sei per sombra non sta vuole che amalanta tende Gesù sta seca di bini e ta feci che mi da tende Gesù sta seca di bini Gesù sta seca di bini mi da chiedere è generazione mi di mia mamma, di mia abuela, na che tambe lo attende mesmo cos. Anto di mesmo da pondro mesco che su sta se che bim, però signalanta passa arbe finan ta so sodiendo naturalezza da viriendo cabeza bo. Però su sta se che bim. Da chi ore costanto? Cosa tiene de visa tu tempo da din orcan. Por ejemplo. De semi que me. Es semi que me. Tú tienes tintura y sorte de cosas, ¿eh? Y voy a tener igual que señalan, señalan, está pasando, pero señalan, está pasando siempre. Anteriormente, es mi poco comprender si tiene gente que porta cuestionar, ay, si comí, coita un mit, o es una historia, o Jesús a vini, te va, y me te quiere, te vuelve bien back. Pero vos sabes lo que a mí te quiere o que también fue mi punto de vista entonces yo me te quiere de Dios y me te quiere que eso es verdad verdad que está bien back de cómo pasó su Dios su palabra te dice ese ¿tiene algún profecía o evento en algo que vos viste que Bible te dice y vos te mirete sos de ave vos sabes sí Bible está eigenlijk Bible está explicando tur cosas. Het boek is bijvoorbeeld een boekje profetie die Daniel mis. Het is een boekje hoop interessant. Maar het idee dat para het commissament te finale. Die het mundo aquí. En toen we analyseren het boekje en ik denk dat het tijdperk nog te bebanden. Toen ik het standbeeld die Daniel dat para pe. Taba ta cosa pasacaba y nos turpo bai subi Google wa historia y bota mira ku en realidad bo pone historia ku Bible et Bible ta verdad dos ni una no bo bisa mi un dia ku lo que ku tienes que vida en Bible da tempo pasada pasacaba y en nota club pasó bo por mi Rebek dus ora bo folg e geschiedenis e di di Daniel e bo wa denk e tijd per con nostra bibando chi cosa sto studiando e boa turcos según historia e según evento na ora che sì cu Bible ta explica clacla cu ti un tiki paciente però Cristo ta bene boa dos Timoteo tambe tres tambe ta bisa cu na final di tempo dus ora Cristo su benina ta seca suma sempre está seca. Ora está roupa seca, bota começa a mirar com gente mesmo bira. Ando está louco que nós está mirando agora aqui. Antes está tinha amor, befobel. Agora aqui, letterlijk, menko com 2 Timoteo 3 está visa com amor que vai disparcer fei coração de gente. Gente não também tem fria. Gente não também bira na te bestima na mes masku na stima outro opa tepa na bestima na proimo na te stima do di placa
nan envidia tabai crece nan coração. Bota mi retur camina, bo mineri bo werk flur, bo mineri asa din familia. Mama contra you, you contra mama. Nyuena nota clapa abri pa you da mas. Tu neta wapa na mes. Wapa na mes, ai, agora ki bom, minota, agora mais com gente, minha que vivo gente, gente está sendo doloso, me está guapa a mim mês. Esse é o que tem de aqui completamente de mundo, com mim mês está guapa a mim mês. Então, gente está aqui, esse é o que mira também, tem roupa que eu ainda não tem divórcio, eu ainda não está que casa mais, passou, mas não, eu ainda está fiel, eu ainda não está confiável mais. E está para mim mês felicidade, me tem guapa para mim vai adelante, para mim pode crescer. Então, eca. Esse é o mundo também. Ok, ah, ok. Vai voltar para pedir. Já yeah, isso que me anjorei. Maneira de visa Yasmin com, mas com evo de ponto de vista com a gente, em verdade a cambia completo. De inferior tempo de mira com ene de degenerar, carácter de degenerar, ande sei de um sinal de último tempo. Correto, passou bem para você. Eta echt papa dit je kon ehene te cambia anto bo folg in linea e bota ripara ku inderdaad e finta seca e susta biniendo anto pasa stivo amor tun kos amor di une ta bini di Dios anto ta Dios opo sia non stima si bo non stima Dios como bo has stima bo mes te bo bestima bo esun bo bisinha te bo bisinha esun ku ta hurt bo pode ser o danho. Então, se você não tem conexão com Deus e é amor, só um amor de gente não é suficiente. Então, Deus me ensinou para você ter amor de Deus divino e para você compartilhar com outro. Então, se essa é fria, imagina como o mundo está. É um award de hurt, é um assunto que hurt, é sei, passou, mas tá fraco. Tu renda que tu uma fraco, defendendo na mesma, querendo, não tá defendendo na mesma coração, ou protegendo na mesma coração, mas não tá sendo na mesma ângela danho, só tá rala na mesma, mas leu fe de Deus, em plaz de pedir Deus e amor pra estima, pra seguir, estimação seguir back, pra isso um a hurt, não. Man, de outra palavra, é sei, estimação lo baiga, man, de... Sí. Esta fría, anterior, y sowieso, nada de ese, no se ve, mira que te vira más pío, eigenlijk. Sí, pues, de último tema. Es como que el enemigo está usando a gente para su propósito. Entonces, si él logra de fría, sí, por la situación que la gente está más media en la vida, rechazo, cultura, cosa que está poniendo que, bueno, que deal con la gente más, que bota que esta pasa? Nenhum wak rondo digo. Dus para mês. Ya, anto costa cobira alema mas era. Tabese nan po 30 de boca sentende compra compaixão. Pese nan po mata un senhora de 81 anos of 92 anos sin nan coração steak. Tabese nan ta busca un ebashipa llena de droga of de alcohol. Pa sale foi na situação com nanta of no pensa de situação com nanta. Agora, o último ponto que nós queremos apontar é o que eu vou aconselhar para o povo de Corso, mirando com o ponto de vista que nós vivemos em verdade, de último tempo, a molho fria que tu resina, o que eu vou aconselhar ou o que eu vou dizer para o povo de Corso? Ok, o que eu vou dizer é sa em realidade tem um tique paciente mas o so Cristo está bem verdade rala mais seca de Deus rala mais seca de Deus o a que condição de bo coração analisar o mês esse é o que pedi tu rende é analisar na mês e começar a ser uma diferença seca bo mês então não queda assim assim oração. Mas se com bota querer que o Senhor não te escute ou não te mira e o resultado, o Senhor te escute sempre. Solamente su hora não está nos hora. Essa turcosa é no que nos malo e que nos bom. Então, basta nos queda confiar em Deus, perseverar,
Nenje, e pedi ele também, e amor divino, para nos por mais que situação conosco, nenje, nos por sair vencedor e contagiar outro não, que amor que é assim a nós com emestetá. Dus, lo que me quer dizer, tu rende fam, tene duro. Wak bo condição de bo coração, e se bota mira com e aqui dentro tem, ainda me tem um rincor para um ende, of minu por, esse é assim, me dou lento, minu por, até que nem bise sorry. Então, e acaba, bota bisa, não, não quis para Satanás estar um esclavo de inimigo, não quis para estar esclavo de um rabia, of algo que rende assim, pero quis outro. Esse é me que bisa com a aplicação, van. Mas um escorro queda para duro e não para confiança. Ok, você assusta e segue vindo. Assusta e segue vindo.